A Ccix, di tazwara ihi ad d-nerr, sima ad d-siwlen wigaḍ nniḍen, ad d-nerr ɣef Zulixa i k-yeqqaren mmi-s yettaɣ luḍu, meɛna tikwal yettḥulfu kecmen-as waman, iseblaɛ-iten. Naɛam, a Zulixa, a yelli, mmi-m tura, Allah ibarek, yesɛa 16 n sna, yettẓalla. Walakin mi ara yaɣ akken i luḍu, yettḥussu belli aman mazal-iten deg yimi-s, mazal-iten deg uqemmuc-is. Dɣa isusuf-d akken i aman alamma yekkaw yimi-s. Xaṭi. Ini-as, yessefhem-as tamsalt-agi, ini-as ccṛeɛ ur d-yenni ara akka. Yeɛni, iger iman-is di ṭṭiq. Ccṛeɛ ur d-yenni ara akka, la xaṭi. Xaṭer akka iḍur iman-is, yezmer ad as-yuɣal d lweswas, ad t-yehlek, ad t-iḍur. Ini-as mi yuɣ luḍu, ad d-isusef berdayen kan akka neɣ tlata, d aya kan. D aya, ur iḥerreṣ ara iman-is ad ittɛawad, ad ittɛawad, ad ittɛawad, alamma, yeɛni, yekkaw yimi-s. Xaṭi. Ccṛeɛ ur d-yenni ara akka, ini-as lwuḍu-ik iṣeḥḥa, Remḍan-ik iṣeḥḥa, taẓallit-ik tṣeḥḥa, ur ggar ara iman-ik di lḥaraǧ. Ṛebbi di Lqur'an yenna-d, di tsuret n Lḥeǧ, di laya 78, yenna-d: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Ṛebbi ur ɣ-ittarra ara di ṭṭiq, ad nerr iman-nneɣ di ṭṭiq, xaṭi. Ini-as ad d-isusef mertayen neɣ kan d aya, neɣ yiwen brid, d aya. Ad d-isusef kan u xlaṣ. Ur ittḥawal ara akken ittɛawad, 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 ad iḍur iman-is, ad s-yuɣal d lweswas. Xaṭi. Ini-as Remḍan-ik iṣeḥḥa, ur ttaggad, kkes aɣbel i wul-ik.